Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Sikadoga vekar bisolang doarat ke doan ni hang ni jang lapen nili video nang kailangan ver subscribers doan, viewers doan apan puthot video ki milong korbang tulo. Kasi pinilabang so video bangke birta kahing no son nang naklo lapen sining duk chapaklang lo ilitum korte mante ilitum mabongso Rahul Rongpi alangli apranda me julo koson pelone stami alangli bang apranda me bin lo sila bang solam chitan senang pusi pini puthot video kimi wan tu lo lasi ilitum along gupi pot sila bang su incidents ki punang kokma kedam tang ningkan thompli aprang api ilitum angjir karitang sumila rong hangpi alang li samila lason thot a incident si polo la pena ko jo pini le thot samila bang so lason thot a incident si phonang li lo si la bang so incidents ko an lo ke phu thunang lang si ko an si la son thak e pran ke dam nang lang owe kimi mante arta ki jumpen ko an si la bang la son a incidents ilitum chitong nang ver lang ma si la bang so lam si pini ni li la bang so video wan lo si kadoga ves tame arsik jitpen matha pu pasi ning chethelo nili video nang kalang dun an akorte injure mate api apu ke do an stame matha pa me po la pen arjutun ba me po sin ning chethelo si important ek viglo la bang so bang so topic pinning ve bang kaching wai je topic ba important viglo karbi akhai tum lage la lo ili tum ke pa phidun hup akhai pusi nili che matha pon la pen bang so chi ke pa phidun hup athe ke kopi posi pa phi hup ma ke la lo ilitum karbi khai tum ke inglong ke dosi maximum population of karbi bang ke inglong so si ke ong la si inglong sulo pulet inglong si do pulo tang te ilitum along ke ka charlie a hin bang ke sab so pa phi chet ke do pola pen ke charlie pen det de lo ilitum long school stame sab so kasik sak dolo lapente me lang stame sab so kasik sak dolo kasi labang so kopi posi patumi hetta labang so ilitum akorte mante bong Rahul Rongpi alang li kopi posi labang so pier theben dam nang juima lapen ilitum angjir ke dam tang karitang sumila rong hang pi alang li kopi posi labang so pier theben dam nang juima pote lalo isi education mante school ke charlie hem ka vidyat ajoy ni pensi labang so incidents ke phonang koklo la pen apia potum ka vidyat ajoy ni tangka maha ka vidyat ajoy ni silabang so incidents ke phonang koklo kasi ilitum chelang dam me itum karitang ilitum angjir sumila rong hang pi ahut stamila sondak thaglo ko ala an kachisong ilitum ap anjira phan kereng ak pi menang kai pi dut lapo an ilitum anjir phanang gibi pi menang kai pi dut antai ilitum la unjustice kacho hang ilitum arong karbia khai ilitum ko ani justice ke hang pilo ko ani ilitum ekeng penta dam si ko ani tum protest law justice long vek nang ji we want justice puli tumko anike hang ke sarlang monsta me piniar nianta litum angjir karitang sumilarong hang pialang li phani litum justice long pi tek thelang ilito alang li phana hok akang sai justice ilitum long pi tek thelang lasi labang so chema thadam elo bade chijin so meme ko pia potsi justice long tek thedelo ko pia potsi alang li akar jong same aning sam selo labang so ilito mangjir sumilarong hang pi lapuan aduk ke doben pathilot apran and that api samilitum thang a justice long pi tek the lasi labang ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari ponatum same RDN ponai lasi labang so lama bang ke ilito RDN pon vek nei pusinili tuning rilo lapen non patumi het Rahul Rongpi pu alang listame pia potum tangka maha kadure ya jok school pachari dun thekhe toklang school chutoi dun thekhe ante school ka vidyat ajoy ni alang listame bang hem si dudun nang lo bang hem chu dudun pen do ke jo
patimi an ke ko son pen ne aprandam juilo asi labang suala me tum chithanam pamme mate mathadam pamme lo bote alangli arta tami jumi khekla asi hala a hem juntu ke dudun vek a hem atum bang pulo lake ami thangsi kachipathi suicide chevegling pula si alangli rahul rongpi puke arta tami ki du ugalilang asi la son suicide ji pu bangke mathadam siuni itumla arta ke jumpen sila pu society jibu mangeli tum ke mathadam mane intu igviglang mane isi suicide a level lo bote isi alang li burden do mate problem a life long alang li burden do la son si claim ji stame alang li arta jumi kheklang la hai ke matha ji arta ke lelang apo si alang li la puson I step ke dengdi jima pusini li mathapon asi suicide ke kaliji athe haladak ni li videos tame lang lo la pen pinang ana tu media long sami thanu lo suicide kali po hala juntu a body a dead body long thenglong dun vek atum sami pulo jela ke suicide kali pusi sob kaduka vi sami pus puhoro asi suicide pulote a mekhai ke avidet palang ni jongsi phasi chipi det cheve igling lo bote alang li a mek ke avide po bon sami alang li a body long a mek do kok asi labang swa amek do kokela ke honde me mante litum nep mane pangthek me lo mane suicide pulote la puson amek ang bib lom hai ke amek avete ji asi nona bang ke murder ma putame jong dam me lo asi elitum ladak manga justice long nang po elitum a korte mate bong kaditang rahul rong pialang li same bang hem chu dudun mande keng sang hem ke dudun ajoksi pusona pran ke dam nang lo ha e to mangjir kaditang sumila ronghang pis tami ham bang keng sang hem ke dudun men sia pran dam nang lo asila puson ko an lo a pran ke dam nang lang e tum karbi e khai tum la pusi nang vir bom lo na inut pen inut na pusi nang thi bom lo bang nang pathi bom lo asi nilinon kachuning rikang tunggela lo kadukavi karbi anglong mane town ke do mante inglong ke do apia potumhan anstame chuning rilo somar mante asomar aphan son keng sanghem ki bidun de det je phan chini li chuning rilo kadukavi phan same athe ili to mithang ahem le che dolo bote school hem tame non ke penang ani keli ke duke dolo bon asi school tame methang hem ben che toy dun si ke meji keng sang hem pa dudun mute asi patumi son incidents pholok la puson hut la pu kachiru nang la hai ke elitum ning choi vikan nilitum ka do ka vi karbi solang do aratum ansami ning duglo ning oilo ka do vi stami asi la puson ke pho phedet ji none prang la puson incidents ke pho phedet ji phan ke none litum bang sabso awareness dorang po aware nang po asi banghem ki chubidun po bang ke ington si ke melo ington det nang pusinili pudam po asi ington ik check lo polote la bang so alama bang ke momo ta ve det po asi do aves tami mithang hem chibi nang kam stame hajiras tame la puchu dun chodam stame la pusi dora pet si ke mejima pusinili matha pon athe banghem kengsang hem yosi do dun lo polote banga asuapok mante asuapok pukinang chikam kilo kam chu toye phansi banga chu bi po school padun same nane private puke padunun elo alang litum same nane government son war chok po thek the bange matter and elo bange la hai pathek ri pu phanye bange thang na matha thelo athe halap to mange kam chu toilo nang pu phansi banga an ki pipon aswa hi sawang julo asi matha pame kanon karbi anglong karbi solang dorat ke do ansame matha pame non purial duta hai tapen mane apia put duta hai la sinile video nang lang no korte injir do ansame matha chelar nang mane ki bidu na tum dolang pustame che enna beknon la puson sai bangli tuming ton nang karbi anglong arat ke do ansame la si iri to methang ahem che do nang pi popen dora per la pusike meji la non son patumi son incidents ki jo karbi anglong arat do ansame aning na oidu ni gruilo aning oi gruilo
asi karitang ilitum mangjir sumilarong hang pi phan same ilitum ko ani ka jinsu ko ani mekri meklang pen ilitum justice ke hang pi ilitum ahok akang sai long nang jipu la an ka che song pi anta jo piniar ni anta ahok kang sai long lelang ape non pini patumi het ilitum abong Rahul rong pi alang list tamejo non bangso pier hepen avedet lo koson pen lo ne asi ilitum bangke non karbiang long sulang do arat ke do an apan chuning rigela lo kaddo ko beta justice hang pi do nang lapen chirap cheto do nang lapen kaddo ko be stame videos monai pi do non anso se ilitum justice ke long thege phan karbiang long youtubers to an stame chuning rilo video bonai pidun hor senang asi justice hang pidun senang lapen ke jutsi ni lichuning rigang tung ke karbi anglong autonomous council ke chari tum hanlo asi atok anu stami ke charli ahem pali et nangji pasinili pupon lo lapen ilitum quality education jongsi bg quality education pute lapu ke kalilang quality education betul itu school do chota chokche tum long teachers amante than bang atum bhan stami mesen ingwai pame nangji la meme than tek the metric pass pe la pusona teachers ke nang nilo ilitum do nilitum adungarai stami do o school bang ke long pholong trok ta do rong sibiat long tame school bang hom ni hom thom do bon stami teachers ke meme job usumar heng noik etlo class 5 lo summer class 6 lo pustame alang litung amian ke chitok anta ka board mante class 6 class 7 tame ko thek wang velang mante english tame through reading ka por hilang ding mana por hi tek thelang jo apuson incidents do ek viglo asi teachers mesen na teachers si ingwai ponang ji thanbang phan mesen singwai nang ji apo school kim hop chot ke chokche school do chore chokche ke thana tum sami mesen sanang ji alang litum educated ang sinang ji alang litum ke than aning ke hang atum mansi teachers tami pinang ji asi nili chuning rigelam ne lo asi nili ning dugi viglo ning dug chipaklang lo ilitum akorte karitang rahul rong pi aphan apen teli tumang jir sumila rong hang pi aphan sami ning duglo si ilitum non justice abang long vek nang po ho kakang sai long vek nang po alang lia kar jong same aning sampon ke asi pini video bang ke puan si kang tono la si ka do ka ve kar bisolang do arat ke do an pan same chuning rilo justice sang pidun hornang si to me thak me kardong